Horas madihita sa luhuna. Asa tamulay ma Amen. Hurian itu hatta namarpungu do hita di bagasan joroni di batasa dari on mangului do mendapot tu jauh-jauh sia silang ni Tuhani na jauh-jauh do Tuhan Yesus Kristus sian hau pinor silang majauh do hoto majauh saluhu bangso di nadao nang di najonope bigi mapajauon nai labo nai suara nai masay labo di sipareon manusuk tu pusu-pusu suara ni anggu-anggu do inian ala ni birni ni sitaonon alay buasa tung labo bigion buasa tung uli di sipareon amang tahe dang manorui suarana dang mangalayay padokna tung manay roha do manay roha ni saluhu si pareyon na ubigisa ala niya hadoi ala ni holong ni rohana na so haduduan doi asa turuli haluaw dohot hanguluan akapardosa di sudi partikian ala ni iyak kadongan nunga tada potton ibana na majauhita di punguas sadarion atong alusi majauh-jauh nai jauh-jauh ni Yesus Tuhani sian silang ni Kristusi marindi mahita idama ibana gatung di haus silangi mangalehon hanguluatta dohot hasesahan ni dosatta merhite-hite punguan namarningo pakokok ni Tuhani imata paingo-tingo totong dingolu siapari uhir ho bagas turoham amang uhir ho bagas turoham inang nang akan apa subulung pe naung sesa dosam digarar Yesus Tuhatai marinde hita. Oh
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ay situan ni malim do nasongoni, ay situan ni malim nasongoni do tamadi hita, nabadia, nasomarlaok, nasomarlidang, namarbola sian akka pardosa, naung gabi tumibo sian akka banuagi jangi. Alani dosa na sadi, lungi alani dosa ni bangsoi, songon akka situa ni malimi, ay sahari doi diulahon, dina pinelehon nai dirina. Ay di babaki patikido jol masih pergale, gabi situa ni malim. Alay di babaki hata uari, naupudi sian patikido anaki, naung gabi ripasro di saliling ni lelengna. Di patutoru do dirina, nagabe panguloi do Kristus pai mamate, pola tung mate tarsilang. Alani ido di patibo di bata ibana, jala di basa-basahot tu ibana goar na sumurung asa nasa goar, asa sobatu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua gijangi doho na di tano, nang na di toro ni tano, jala asa nasa na marsuara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, Tuhan Yesus biru-biru ni debata nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom, meringot ho na targatungi, takkas dohat tu si hami habeber ni natinaomu di dolo Golgata, tuki dohami meringot dosa nami nama korhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asa gabe upani halu jaomu hami, amin. Hudul mahamu. Marid dehita.
Tangihok kamu ma pati ni debata di perlingotan hama mate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Natar surat di sada Korin onom ayat 20 didok songonon. Ay argado hamu ditubus dibaheni pasangap hamu ma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tud dimuna ay debatado na punai. Imasahakna atong rak mangidugogo mahita siya Tuhan debata lau mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marid dehita hamuna akan hinaholongan tapauduk marohatta tapaida-ida matuhatta na targatung disilangi idama hasitnai dihilala alai di patau-tau dosa luhutna targatung madi silang na sumarsala na sumarpipot na sangap sian benua gijang hatongamon do tupalna alai sap mudar dosian si majujung sahat tu si majojak. Oh dangol naita he dok nai dosa ni portibion diusungi bana tu parsilangi dosaku dosam dosata dosa ni portibion tagamod dope ulaning mulak tarsilang Tuhani alani pangalahokku alani hajahatokku ikon pangarimangi odo tubuh di rohatta ganup alani i tiki nahohomon sulikit maroham dohot akah bahenanmu nama bahelam dok silang ni Tuhani mangidihon bukid di nomor 24.
Ale Tuhan Yesus, dada ahu dunian gatung disilangi, dekon hamido marutang hosa alani pangalason nyami, buasa ikon ho, buasa. O Yesus, Tuhaku parholong roha, lam gomal madi rohaku, nasolomo roham midahamatian ni parjahat, alai hamu baon ni rohana do di holomohon roham. Asi maroham dihami pardosaon, urupi mahami, asalam huradoti hami lomo ni roham. Rokom maturohanami saluhut pabahenanmu dohot bagas ni holongmu. Ay gabi hodo sikat nami tuhamatean, asa malua hami jaladapotan hanguluan sisa leling-leling. Ali Tuhan, saya marpamuati marohamida pardosaun nami. Tangihon ma Tuhan, tangi yang pangiduan namion. Makuling maho Tuhan. Pasahat ma Tuhami hasesaan ni dosa nami. Tapi gima baga-baga ni dibata taringot tuhasisaan ni dosa. Roh mahamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dap-dap botar do bahenok songon itak. Nang pirara songon abit hasubba gabe songon hapas domse. Hasangapon mo di dibatana di kijang. Amin. Mari dihita. Firman Tuhan yang menjadi pendahuluan khotbah pada hari peringatan kematian Tuhan Yesus diambil dari kitab Mazmur 22 ayat 18 sampai dengan 25. Kita baca secara responsorial. Segala tulangku dapat kuhitung, mereka menonton, mereka memandangi aku. Tetapi Engkau, Tuhan, janganlah jauh. Ya kekuatanku, segeralah menolong aku. Selamatkanlah aku dari mulut singa dan dari tanduk banteng. Engkau telah menjawab aku. Kamu yang takut akan Tuhan, pujilah Dia. Hai segenap anak cucu Yakub, muliakanlah Dia. Dan gentarlah terhadap Dia, hai segenap anak cucu Israel.
Demikianlah pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan yang memeliharanya. Amin. Tabegi makor sian seksi parupuan.
Mari dihita sian nomor video nomor 622. dongata sahaporsiao disadok portibion rak mahita makatidakon haporsiao tai. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatusan natu mopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadei imana ni tubuhon ni si Maria naga begadian siaton di perbadia adorak sohabubuhan ido tuhata natu mau nabirnit ibangunuan ni silatus namate terpajal loigana di hau pinasilang natua tubanuatoru dumlitano namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu disamun di debata Jehovah amanai pargugu naso hatu dosani disima igana pai mamulak sogo tutanoon mamuhumi halak na mangulu do namate au porsea ditod di porbadia jalarong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dihasisani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogo daging halak nang mate do dihanguluan na sora sudah. Amin. Kor punguan nama.
Kor punguanina marvelous.
Sunggul-sunggul, naparjulu, sadario Jumat 7 April 2020, ima ibadah ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Namar jamita di bagasa tikion, ima amak paresesta, amak padita, mangidotua padiangan. Atas goar ni huriata, mauleate mahu pasahat tame di pakobasion nasida, duk sipul jamita, papungu amplok dohita, tudana diakonia sosial ni huriata. Duk sipul ibadah, tauduti doho acara marulau nabadia, pinangido matu sudi ruas ni huria, nau makatidako kaporsiona, asamat dohoti ulau nabadiai. Napaduahon, anno pukul 10.00 wita, di patupa huriata do ibadah ulau nahohom di gereja. Napatuluhon, hari Minggu sia April 2020 pukul 4.00 wita, maringana di lapangan poli bawah gerejaon. Di patupa huriata do ibadah buah-buah ijuk, sekaligus acara api unggun. Ima laho marningot ari haheheon ni Tuhan Yesus sian namate. Alani pinangidohom matu sude ruas ni huriata, asamat dohoti ibadai. Tusude amani huriata, lumubi ma tu seksi ama, asa paradehon akan nariko tulauni mana kerja bakti di hari Sabtu mersogot 2 April 2020. Duk sipul ibadah buah-buah ijo, laos diuduti doho kegiatan mengalului telur Paskah. Songoni nang ragam akka perlomba tu akka dakdana sekolah minggu. Tusude akka dakdana sekolah minggu ni huriata, asamat dohoti Paskah sekolah minggu. Napau paton, hari Minggu sia April 2020, ima pesta haheheon ni Tuhan Yesus manak Paskah. Para minggota hola sehari masuk, ima pukul 10.00 wita. Di pesta Paskai di patupa huriata do pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Balikpapan Baru 2020. Napalimahon, hari Minggu 10 April 2020 di patupa huriata do pesta parkeheon sekolah minggu dalam rangka laho manuhor kebutuhan sekolah minggu ni huriata. Holas sehari ibadah dohita disi masuk pukul sia 00 wita. Duk sipul jamita papungu amplok dohita tudana parkeheon ni sekolah minggu huriata. Duk sipul ibadah laos tauduti dohot perayaan imam makan bersama manotor sia ganuk sektor doho na asing. Kor punguanama penabur. Kor remaja na posobulu.
Tapapungu pilihan, puhu marede hita siap bukwede nomor 76, ayat sada satu ayat 4.
Sai
Dameni debatana sumurung sia saluhu naroha. Ima mangaramo ti aka ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan ni Tuhata, selamat Jumat Agung Mahadihita saluhna. Salom Horas. Tajakum mahatani Tuhata nama makulingi hita di parningotan di hamamate ni Tuhata Yesus sadarion tersurat di buku Heber bidu 5 ayat 7 rodi ayat 10 di acara tai di surat bahasa Indonesia tajahama di bahasa Indonesia doh di bahasa Batak parjuluma rak mahita majaha di bahasa Indonesia tamulai marap sian ayat pitu. Dalam hidupnya sebagai manusia, ia telah mempersembahkan doa dan permohonan dengan ratap dan keluhan kepada Dia yang sanggup menyelamatkannya dari maut. Dan karena kesalehannya, ia telah didengarkan. Dan sekalipun ia adalah anak, ia telah belajar menjadi taat dari apa yang telah dideritanya. Dan sesudah ia mencapai kesempurnaannya, ia menjadi pokok keselamatan yang abadi bagi semua orang yang taat kepadanya. Dan ia dipanggil menjadi imam besar oleh Allah menurut peraturan Melkisedek. Nama rasing dota bibilta. Sungon nasing-nasing nakening. Tajahama di bahasa Batak, mula dong kamu mabuah bahasa Batak, rakma hita, tamulai ma. Taga jolma ibana, di pelehod do aka pangidoan na dohot ele-ele na mardongan anggu bolo dohot ilu-ilu, tu natuk paluahon ibana siak kamatian. Jadi ditangi hod do ibana, gabe malua sian hata hutoni. Ayati pe anaki ibana di guru hodo pangoloyo marhite sian nati naon nai. Jala dung ripas gabe si horhon haluau sang leleng na do ibana di sude na mangoloi ibana. Di goar debatado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melkisedek. Songonima sahat ni turpuhi. Huriana hina holongan ni Tuhata rading gado jolo sinukun hita saluna. Dia do somalna lumohot lumeleng diingot tamu pabahen na dinggan na binahen ni dongam muna manang pabahen na jahat na binahen ni dongam muna. Soal na lumiling diingot, manang lumohot di roha. Damay nang sa bulakanan. Nadingganido lumohot dingot tamu, manang najahat na binahen ni dongam muna ido. Najahat. Na itonga-tongaon. Na di habiraku. Na jahat. Na di luar alusya mujo gugu siani. Na jahat dua teh. Ima bakon itu ropa jolma. Anggo na dinggani murado di lupahon.
Gari mulai ditaringoti ini ang do di bayang mangalusi. Ado apa lain do? Alay ang go najahati na mabait cacik rohai. Diingok do takas. Mate na majahati ibanai anggo jut dohok sogoni rohani dang dohok mate. Si gajang umur do namar ningot anggo nahurang nabidahin ni dongan no. Jupa manang di dia pe torido sunggul dang nadengkan nabi nenai torido. Hupikiri ido ra ubay na dong na jolo tubuh akka cerita-cerita rakyat. Songo si Mardan, si Malin Kundang, si Sampuraga, akan nalupa Marama Malupa Marina Maila Pogos Maila Susah dihalupahon holong ni rohani natorasna gabe anak durhaka dung sonang nguluna molosongoni kecenderungan ni sifat ni jolma maradop podongan na olo donang jupang pangalahon na songoni dihita maradop pod Tuhani songona anak kita diadopan ni Tuhani ra olo do jupang bibi ni pangalaho durhaka dihita maradop pon Tuhani radang adong na pola sahatu nama persuada nama dok dakuta dai songo si Petrusi alai bibi kedurhaka ado sasitong na molo so di hari kotobe marparsaora dohot Tuhani bibi kedurhaka ado molo so di boto halak be madok mauleate tu debata marhite ngolu peribadahan na so parduli di ngolu parhuriaon na so parduli di hata ni debata na marguru tu lo morohana sadiri ibana mangolu dakya marsukun jala marguru tu lo moni rohani debata au pitur lohot do nakining dorohaku hata niede na terakhir barisan terakhir lau jamitai lomo ni rohamma na sukunokku di sudena na ulahonokku olo ima pada kitu ho Yesus Tuhan kita ditogu hita akan namarningot di asido holong ni rohani Tuhani asa lomo ni rohana nama ulahonota gari ikon sahati gabi hira padatta tu Tuhani ima sada ubahen pola riko situtu dihita kamang doa kainang parningotan asa unang jupang dihita pangalaho manang bibi pangalaho durhaka maradupod debata tarlumobi imana tapatupa di bagasatikyon molo tapatupa parningota di hamamate ni tuhata Jesusi totu pinomat adong tolu naikon dohonon na tuhita parjolo asa say toktong tahingot tutu nang mate Jesusi humok kopita asa say toktong tahingot naong dilehod debata anak na nasasadai dilehod Jesus sosana humok kopita molo tahingoti ikok tok kita madok mau lihat itu Tuhani ikut takas nang penghargaatta penghormatatta tu Tuhani sada nilai nama cayuli dihita halak bata akamang do kainang hormat situtu do halak batak tu hula-hulana soba marhula-hula satu hula-hulana pargijang naginoaranna mata niari besar ate olo pajupang doh mata niari besar torsai di hati dako kalak batak do anggo halakidah pola adong doh padohan nah yahu bigi di dok sonon anggo soalani halakidah ngadok kami jalaganu marga do adong mata niari bicarna nama mau par opuna sida
diingoti, dihormati, jumpa manang di dia pe, termasuk di pesta adat, denggat do panggoraan, doho parjabara di pasaha tusi. Alanya ala dong pangatusion, molo soalana sida dangadok kami. Ulido nilai na songonon sa sitong na tahangoluhot tarlumubi marado potuhani. Molotado nakining di ngolu manang diruhu ni parngulota adong naboy tadok molo soala ni margaon dangadok kami ninna. Natarlumubi dope sa sitong na maradopon Jesus Kristus Tuhatay molo soala ni ibana. Dang malua hita, molo sohala ni ibana, dang mangolu hita, atsura soro Tuhani gabi jolma, atsura so dilehon, hosana ngoluna, bahit tubusta di pinar silangi, dang terbahik kita malua sian uhum saling deling nai. Ido bahit dido si Yesaya, tongodo aka sahita diusung ibana, jala aka pardangolata di porsan. Ala ni pangalau siota ibana tartulang, binahen ni hajahatot ta ibana mabugang, ape tu ibana picang-picang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Luhut dohita songo biru-biru lilu, gabe marsitod dong dalan nabe, alai hajahaton nihita sudena di honahon Jahoba tu ibana. Kamang dok kainang parningotan di hamamate ni tuhata Jesuson paingot to tuhita hamamate nai laho humokopita do hamamate nai laho paluau kita sian uhum saliling-liling nai do. Ikut dihorhoni penghormatan. Siak kita marado petuhani. Lobi siap penghormatata tu jolma. Na mangalehon denggab basana. Na mangalehon asini rohana. Lau mangurupi hita di parngoluanon. Ala diruhu parngoluan ope sa sitong na jupak kita do. Na ginuaran na marutang budi. Walau godang dicalo pangurupion di donganna, tarlumobi uju hasusaan, diurupi di palua ibana. Gabi marutang budi ma ibana. Jalahala na marutang budi nang sobarani beon, mabahen sogorohani na mangurupi ibanay. Alay luluan nyodo, dia manaboy palas rohani na mangaleho budi tu ibana. Gari dang barani om manolak parsuron na. Molo disuruh on marhobas. Rojo hodong si hobasa dijawabin na. Peter hato doon. Hica doon. Mangalaka. Alanya marutang budi. Gari salah pei. Dang barani makritik. Si mana? Imana marutang budi. Alay marado petuhani. Tutudang dohonot tabehita na marutang budi. Lobi sianido. Ala hosana di lehon. Paluah kita dada siap paru kilo perdagingon alai sian malani dosaido sian narokoido hita di palua naikona pehiyatu hita kamang do kainang nunga di porsan ibana di silang nai alanido sa sitong na songokala na marutang budi lobisiani sa sitong na pagkanguluhonot na marado potuhani luluot ta nama ahana mambahen las rohana. Datung barani behita mabaheju rohani Datung barani behita manula persuruan nai. Ala dada hola marutang budi behita tu ibana. Ala nunga marutak kosa hita dohono tu ibana kamang dok kenang. Imalapatan ni parningotonon tu hita asa unang gabe halak na durhaka hita na lupa di holong ni rohani Tuhani. Tujuan ni parningatanon na paduahon asalam gorgatu bagasa rohata holong ni rohani Tuhani. Molo taida silang nai, molo taingot silang nai, molo tabege hata taringot tu silangi. Taingot ma balgani holong ni rohana tu hita
na pola sape mate tarsilang humokopita. Molo songoni balgani holong ni rohana tu hita parningotano musay paingotok kita asa nang hita pe lam gaddama holong ni rohata tu ibana. Holong ni rohat ni tohata holong ni rohata tu Tuhani lam gadda jalay ko lam tarida ma di saluhu panggulmiton ningoluta. Tarida may di ngolu parhuriaw parjulu. Molo ringgas hita marpungu marsaur di tonga-tonga ni bagas joroon ikon niojar ni holong ni rohata tutuhani doon asa dinggad dia dopan ni Tuhani. Tarida may sahat nang di parsaurata si ganupari marado ponakadongata. Molo saor hita tudongan, molo ramah hita tudongan, molo burju hita tudongan, niojar ni holong ni rohata tutuhani mai. Naung jumolo maka holong hita. Gabi holong rohata tudongata ala hita pe nahina holongan ni debatado. Asiro hata mida dongata ala hita pe naniasian ni Tuhani do halak nang maruli asini rohani Tuhani. Tama ikotong makanguluhon asini rohai holong ni rohai maradopon halak saluhuna. Parningotanon paingotok kita di holong ni rohani Tuhani alai paingotok kita muse asa tahangoluhon holong ni rohanai di saluhu panggulmiton ninggoluta tarida di parhuriaw tarida di parsaurata siganu pare sahat sasitong na tarida nang dingolu ni parrumah tangga tabi ala secara khusus tajalo do poda manang nasehat namadok haholongi ma pardihutami songok Kristus nama kaholongi huriai ido tiruan na dibaen holong ni rohani Kristus mida huriana mida kana porseai ido holong ni roha naikon hanggoluhonon di tonga-tonga ni rumah tangga di tonga-tonga ni bagasta asa holong ni rohata tutuhani ikut tarida doi nang di tonga-tonga ni parumah tangga tabi halak naro tu parningotan hamamate ni tuhata Jesusi gabelam holong rohana di saluhut pangisi ni bagasna dang adong bena so parduli di anakonna dang adong bena so parduli tu amatana dang adong bena so parduli tu pardihutana alai songok Kristus nama kaholongi huriai lam takas holong ni rohani ama tu ina tu ama di tonga-tonga ni keluarga hinorhon ni parningotan di holong ni rohani Tuhani. Parningotan di hamamate ni tuhata Jesusi paingot tu hita asa dohot hita marguru tu aka parange na pinatuduhon ni Jesus saliling manao ni bana di parsilangani di bagasa trupuhon cupak kita tiruan naiko siguru honota sia tuhatai parjolo di ayat na parjolo ididok taga jolma ibana di pele hodo pangidoanna doho tele na mardongan anggu bolo doho ilu-ilu tu natuk paluahon ibana siak kamatean ditangi hodo ibana gabe malua sian hatahuton. Nataida di si panguloyon ni Tuhani di lomo ni rohani debata sasitong na marukil do ibana majalo silangi marukil do ibana madopakon silangi ala hasi bernit do taonon na disi ubay pola didok ditangyang na ale amang namun na tarbahen salpuhom mapanginumanon siyanao salpuhom masilangon siyanao salpuhom si taononon siyanao ido lapatan ni padohan nai alai dido ibana do unang ma lomo ni rohaku lomo ni roham manasaut jalasa hati tuwede huria jangan kehendakku Bapa kehendakmu jadilah
Nariko musay ko tahangoluhon, molo taingo silang ni Tuhani, molo taingo holong ni rohani Tuhani, asasahat tita madok, holal lomo ni rohammana ale Tuhan, olo aku, ima padaki, songona didok na didetahin na kining. Asa ganu pita marguru matulomo ni rohani Tuhani, unang matulomo ni rohata, ganu pala na marguru tulomo ni rohana, ido sifat durhaka marado po Tuhan. Molo taingot holong ni rohani Tuhani itu hita, molo taingot saluhut na binahen ni Tuhani itu hita. Ikod dosa hati ta madok lomo ni rohamma nasaut di bagasang nguluku unang ma lomo ni rohaku. Omana ikot taridan yan lam takas nal di bagasa parnguluota molo tapatupa parningotanon parningota di hamamate ni tuhata Jesuson. Taingot hamamate nay lahumok kopita. Taingot hamamate nay tadani holong ni rohana tuhita. Hamamate nay paingot tok kita asa gabi panguloy hita di ibana. Songon anak kita di adopan ni debata. Alaido tiruan natakas taida di bagasa Jesus. Ayati pe anak ibana. Di guru hodo panguloyon marhite sian nati naon nai. Anak dohita di adopan ni Tuhani. Ala dihirim tuhata gabe anak panguloy mahita. Unang gabe anak durhaka. Anak panguloy na toktong mardingot di holong ni rohani. Amata na di banua gijangi. Ama panguloy na toktong uboto madok mauliate. Di saluhut na binahen ni Tuhani tuhita. Anak panguloy na sa toktong olohita. Marsukut jala marguru. Tu nasa hata ni tuhata. Asa mardala kita. Tu dalal lomo ni rohana. Alay na rumikot jalan na parpudi molo tapatupa parningota di hamamate ni tuhata Jesus songonon ikolam takas do alusta tusukusukun na songonon molo marujung ulumamang molo marujung uluminang saunari do dang marsugut dak tau di molo marujung ngulum saunari. Boha. Pos doroham. Yakid doho. Pasti do tusurgoi ho. Pabongoton ni Tuhani. Da tuhatai do. Na pabongotok kalak tusurgoi. Manang tunaroko. Da ibana do panguhum diari sugut. Da pabakiton na do saluhut jolma naung mate sian na robi sahatuti kinanaing ro. Mangado paruhuman ni debata jala disima. Totuhonon na ise tu surgo ise tu uhum saliling-liling na. Molo sahat tita disi buha. Pos dorohaminang amang na po subulong tu surgoi doho pabongoton ni Tuhani. Ganu pusukun suku-suku na songonon sa jupangau do alus naragu. Gari tarsonggo daw ya ala adong madok ang gwawa mang nga pasti daktu surgunin na. Hape parminggu na utusan do ibana. Do ibana punggu akor di tonga-tonga ni huriay. Mabiar doa mabigelus nai. Di dia do ulaning nasala. Hami perjami taod do nasala. Manang di dia do narohaku. Ala barani ba na madok soni. Ang gawa mga pastiaw. Daktu surgui. Alay marminggu. Alay martangiang. Alay doho markor. Dia do nasala. Naing hot hapor siyata nang takas alusta taringot tu suku-suku na songoni akamang do kenang ala di bagasa turpu sadarion di do naung gabe si horhon haluau saling leleng na do Jesusi
di sude na mangoloy ibana ayat sia. Jala dung ripas gabe si hor kalua sang leleng na do ibana di sude na mangoloy ibana. Hamamatenay lao tu hangoluot tado haluot tado. Ganong na porsya di Jesusi taruli haluaon sa leleng-leleng na. Ido lapatan ni parningotan. Di hamamaten itu hatta Jesus diingot asa ingot tita pabuan ng dipalua Tuhan ido hita kamang dokenang. Asa unang adong bekeraguat di hita. Molo tahilala godang dosata. Ikonido mabuak kita hatop marikati tu Tuhani tu Jesusi Tuhan godang dosaku asiro hamdiau se sama Tuhan dosaku. Ido asa dipatupa huria nang ulaw na badia. Asa tajalo hasesan ni dosa. Asa tajalo haluaw siya kamatian. Asa tajalo hangolua sa leleng ni leleng na. Jojok keraguanin tubuh. Ala tahilalaha galeota. Jojok keraguan tubuh. Ala tahilala godang dosata. Hape sa tay di hodo madok. Pardo saho didok roham uban na sotama bebongot. Ala didok dia detai. Naung di sesa Jesus sude dosata. Ala niya kamang do kenang di parningota di hamamaten itu hatta Jesuson. Di sada sisi memang hira na berkabung do hita. Tapi lido pahyata na birong. Hira na nang madok turu berduka cita. Alay sa sitong na naubalga siya perayata parningotan itu hatta Jesuson. Nunga mangulu hita binahen ni hamatian ni Jesusi. Alanido dang perkabungan jaladang sedang berduka hita nuaing. Alay molotahilala bernikni si tahonan ni Tuhani. Ikoni makorhok kita Tuhamu bau ni roha. Jora mardosa ala niaka dosata ibana satu si jaladang datan ni halak nama kilala si tahunan ni Jesus ibe mangulahod dosa alai muba mana mangalulu ya kaulaon napasangapot Tuhani mana marhite saluhut parnguluon na kamang dok kenang akanang pinaluan ni Tuhani do hita pola mate Jesus sumokop pita alani ido situ nilas ni rohata halak Kristen nunga malua hita marhite hamamate ni hatta Jesusi nunga monak kita sian hamate ani marhite haheheon na musena paheheon na do hita muse majalo upa saling liling na imahanguluas sang liling na las ni roha bulo do di hita tama hita marlas ni roha di barga sa parnguluanon margugo mga dopi saluhut akasilang naruto hita pe ala taingot hanguluas sang liling na jabarta. Amen. Martang yang na ito. Maula temali Tuhan dihatam ng sa Tuhami di baga sa tikyon. Di paingot to Tuhami. Nang mate Jesus Kristus sumokop pami. Jala ala pakokopyon nai. Malua hami. Mangulu hami. Dang Tuhamate asang liling nabe ujung di pardalanan nami. Alay panguluan na dohami musena. Majalo hanguluan na sa liling-liling na. Suato ma. Haporsyaw na songoni di hami Tuhan. Asalam gomos hami maniyo po di saluhu parnguluan nami. Asa totok kami madok mauli ate tuho. Jala toktong marguru hami tulomon roham di sadok parnguluan nami. Gohi maroha nami saluhu na. Doho tolong muna badia yale Tuhan. Asa holong roha nami tuho. Asa holong roha nami nang tudongan nami jolma. Asa upatarida ho kami holong ni rohanami tuho Tuhan nang di parnguluas siganu paripe di namar saor di na tonga-tonga di keluarga di na mangula akaulau kami sa upatuduho kami ma holong ni rohanami tuho marguru mahami tulomo ni roham di sadok parnguluon nami maulihate madiho Tuhan. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 80 ayat sada do udutna
Laos tapasa ma amplop tu diakoni sosial ni huriata. Tujuh lo mata pasat asa dipandu parhalado ma sian luar. Oh
jong-jong mai tasaluna. Tapasahak mapeliat tatua dopan ni di bata martangi yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nileho mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe wab na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami peleanon. Pati bulok kerajomu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami godang ni sileho-leho mi dihami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na godangi. Kumodang do isya kolong ni rohani ama do ina di anakonna. Tung na so tartibang do godang do arganisi leho-leho mutu hami. Ay anak muna sasaday di suruho gabe jolma manau pardangolan isa hisak doho pastap gabe tarpa jalibana jala tuhamatean humokop pami. Mauliate marohanami ala naung say utang nami jala malua hami siya dosa malua siya kamatean doho siyang gonggoman ni sibolis. Alani pujion nami maguar muna badiai. Alanong dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorsad dosa nami dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahoro di saleleng nilengna. Saya tata mahuriam na hinokokmu. Jala na pinapungumi. Saya paho ma dihami hasesani dosa. Do dame na pinatupami. Saya paiyas jala perbadiai mahami. Asa terbuat ko hami tu Banua Gijang. Pasaur ho kami tu akan abadiai. Saya bunuh jala parsilako majol mana buruki. Do saka-saka naroa. Di bagasa kami. Asa unang merlida kami madapoton amana di Banua Gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho. Jala huleho kami marohanami baheningan namu. Alaun diho kepo hami. Diho mahami. Jala ho dihami. Sayunang loa sami sirang siako. Dongani mahami jala saor maho tuhami. Say patugu maha porsyon nami tuho. Asaho lakanami rodi ujung ni hamatean. Saya ramoti maka ruasmu nama maritaho kolong ni roham. Dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu, manang mate pehami. Kodo Tuhan nami, doho raja nami. Saya si maroham. Ingot mahami di hasangapomi. Jalabua mahami tuha sonangan na dilabung ni debata. Aliyaman namin na di Banua Gijang, sa pinarbadia maguarmo,
Sai ro maharajaonmu. Sai saut malomo ni roham di banotongon songona di banu agijang. Leho matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songopan sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kabitogi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Calohamu mapasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim. Di hita saluna langsung mata uruti dot ulau nabadia 5 menit mahita istirahat satokin sambil di parade parhalado anggur dohot roti nalau bayanot tatu perpadan nabadia 5 menit memang inang dah.
182 ayat 1 dot ayat 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate muna do rohamuna, mar hite Kristus Yesus. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banogijang asi roham, topok mahami na pungudison, adora kupangakami anon parpadana na badiyay, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami masuadaw diri nami, asa tarihotok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Say taiti marohanami, asa lamalungok kami tu banogijang, asa say masihol hami, paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Dihita akan nang pinarhamaw ni debata, ita sakap naing mangaton parpadana na badiyay, di bayani tatibang majumolo manang natao hita marulo na badia, asa unang onaum manangisis ya kitaon, ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na suture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasisa ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadana na badiyay, alay akan nadohok marulon na badia, unang be diuluy sibulis, unang be didakdati mardusa, tung padaw hamu marohamu na siyani, tunggo tapok kamu mahosom dohok late ni roha, alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus, naung mate, jala nong mulak mangulu humoko pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay, di baheni tatakasi majoloro hatabe alusiamu ma suku-sukunon jongjong mahamu salutna. Na parjolo di parhatutorohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patik ni debata molo di parhatutorohamdo dogma olo. Namarsa doroham alani dosami, jala dipangi doroham, naing maluha noang sian dosam, molo songoni roham, dogma olo. Di paratutoroham do, nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluhon pardosa. Ibana nong mate, jala mula mangulu makokopo,
mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sen roham late doho hosom ni roham, akut ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsai ho. Olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debatam, sude dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk ma rohata, tatopoti ma dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasa rohamu nabi, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, jujut hula sihami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaing dok sugut, molo baloconommu tuhami, hobar tu pabahenan nami. Alay ala ni godang ni asi do olong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung ni lehommu humoko pami, ala ni do banahum hami mangido tuho, asi roham di hami, jalo mahami, sesa masude dosa nami, leho matod di porbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, doho mangulaw na hobar tulomoni roham, saliling di tanood dope hami. Amin. Atong dihamunang manopoti dosa muna, jalanong mauwas di asini rohani di bata, say saha matuhamuna hina porsyaw muna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus, hudok matuhamu, pos marohamuna, nunga sesa salut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, anak do tod di porbadia. Amin. Alea manami na di banogijang say pinorbadia magwarmu, say Roma harajommu, say sau malomani roham di banua tongoso na di banogijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni donga na mardosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon, saliling ni liling na. Amin. Hudul mamu. Marede mahita. Kamu ma tona ni Tuhan Yesus lau padirion parpadan dan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu bornginai uju tarjehe bana. Didok ma mauliate diponggoli mai tua kasisian nai. Jala didok ma tunasida. Calo hamu maon jala inu pamuma dagikku doi na nileo tuhamatian humokopamu, baik kamu ma bain parningotan muna diau. Dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, donge didok ma tunasida, jalo hamu ma sudihamu manginum siani,
ia panginumanon padan na baru maon marhite-hite mudarhu na niuseon humokop hamu bain hasisan di dosa saya baik kamu masongoni bain parningotan muna diau atong nungara di sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata diatur paralado ma los maredima. Marede mahita hasil buke de nomor 440 sia ayat 1 lagi ayat 4. Tusira
Mare dihita Muses ya buku de nomor 170 sia ayat 1 di ayat pitu.
Marede hitamusense buku ede nomor 214 ayat 1-2. Sonang di lambung Yesus, sonang darah Gusti, pulang berong Maria, kau mendapat beri, tentang hidup Yesus, sayang mahal Tuhan, bagi Sonang di lambung Yesus, sonang darah Gusti, pulang berong Maria, lau mendapat beri. Sonang di lambung Yesus, tapi telah Gusti, ingat naun boli, di lambung nyai. Ai lunga di parade, asonangan tai, asa mata sonangan, namo tu Yesus sonang di lambung Yesus, kami telah Gusti, ingat pulih, di lambung nai. Marede hitamusense buku ede nomor 500 ayat 1-3.
Marede hita musensia buku de nomor 510 ayat 1 rodi ayat 3. Meditasian buku de nomor 200 ayat sada sahat rodi ayat 5.
sian buku de nomor 544 ayat sada sahat rodi ayat tolu. sian buku nomor 520 ayat sada sahat rodi ayat tolu.
martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan asarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tung halupaun denggan ni basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, ibana pamalum akasahi musudena. Ibana pauluan hosam siak kamagoan, jala dileo do tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala perdenggan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang. Dang di bae tuhita na hobar tu dosata, jala dang di balocco tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani mama tuaka anakonna do, asini rohani Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana. Nungga takas di patuduho debata holong ni rohanai tuhita, dinamate Kristus, kumokop pita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sian rimasmu, dunggabi parpitor hita, hinorhon ni budarnai, dibaheni, sai pujio ni pamangaku do, dohok rohaku, dohot nasa pambahenaku do, Tuhan debata, olat nion, rodi saliling ni liling na. Amin. Jalahumuma pasu-pasu nasia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohangana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhoma damena tutodim. Amin. Horas madita saluna, tajalang ma dongatan na dong di humaliakta, tainggo ma amang inang anon pukul 14 jam 2 siang, marpungo mo sa di garijaon, ima lao patupaon ibadah ulaw na hohom. Moliate ma, horas madita saluna.